Hoy, el bosque de Caledonia sigue siendo un lugar lleno de misterio. Aunque gran parte ha cambiado, la atmósfera de lo desconocido persiste. La historia de Titus Ursus y su legión es solo una de las muchas que nos recuerdan lo poco que sabemos sobre los rincones más oscuros de la historia. El misterio del bosque de Caledonia y la desaparición de la legión de Titus Ursus sigue intrigando a generaciones. ¿Qué fue lo que realmente ocurrió en las profundidades del bosque? ¿Era la carta de Titus Ursus una advertencia a un peligro real o simplemente el reflejo del miedo? Quizás nunca lo sabremos. Pero lo que sí es cierto es que la historia, a veces, nos deja más preguntas que respuestas.